Wabarakatuh. Tetamu lagi dengan sanak sabarataan di AGJ Official 2. Nah, jadi kali ini sanaklah, ini selesai daripada acara rutinan di Musala Ar-Raudhah Sekumpul Martapura setiap malam Senin. Nah, jadi acaranya khusus lalakian. Nah, ini kondisi saat ini di Simpang Empat Sekumpul. Nah, kalau itu kan arah ke Guntung Alaban, kalau ini arah ke Tanjung Rema. Nah, di simpang empatnya dekat Galeri Az-Zahra. Nah, jadi kalaunya belok ke sebelah sana, ya itu arah ke Sekumpul, dan bila kita lurus ke sana itu arah ke irigasi atau ke Jalan Ayani. Nah, jadi untuk kondisi saat ini, ini sekitar jam 8 lewat 10 menit. Nah, jadi kondisi jalannya cukup ramai, cuma kawa haja bagagamatan bakandaraan. Nah, sepeda motor sudah mulai keluar. Nah, biasanya untuk titik yang lumayan padat tuh lah kan di muka kubah sama di parak tang irigasi tuh. Nah, di situ kan lumayan banyak tuh tempat parkir. Nah, di situ biasanya yang lumayan terpadat. Nah, ada posisi ulun wahini ada di Simpang Empat Sekumpul lah. Nah, Simpang Empat Sekumpul, jadi untuk jamaah, nah, otomatis kan yang banyak parkir ke arah luar, arah ke irigasi, arah ke jalan raya, arah ke Jalan Ayani. Nah, untuk pesepeda motor yang mulai sana, mulai dalam sudah mulai keluar jua. Nah, mau yang parkir di Gang Madrasah, di Gang Hijrah. Nah, yang dari Guntung Alaban sudah mulai keluar jua. Amun ini hanyar tuntung sholat Isya lah. Jadi kalau untuk posisinya di sebelah sini, ini kada masuk jalur maikuti di musola. Jadi imamnya belain di muka parak irigasi sana. Nah, imamnya. Jadi tadi sembahyang Isyanya tadahulu sedikit. Nah, imbah itu tuntung ini. Nah, makanya ini yang keluar nih, yang di dalam, yang jamaah yang apa namanya nih tadi di parak, mungkin parak kubah, parak musola. Nah, sudah mulai keluaran. Ya, mudah-mudahan salamatan bubuhan pian sabarataan. Di Simpang Ampat. Nah, ini arah ke Tanjung Rema, arah ke Tanjung Rema. Di depan Galeri Az-Zahra. Nah, kalau untuk kondisinya di sana, nah, masih liwar padat. Cuma kendaraan bamula kaluar pang sudah, nah. Nah. Habis itu biasanya titik kepadatan pulang selain di depan pintu keluar tuh lah, gerbang atau di regol situ, biasanya titik padatnya bisa jua di itu depan irigasi, karena di situ kan tempat parkir tuh. Nah, parkir mobil, habis itu parkir sepeda motor ada jua, jadi situ lumayan padat jua tuh di parak irigasi. Biasanya situ pang. Nah, jadi sudah mulai keluar. Wahini jam 20.15. Nah, jam 8 lewat saparapat. Tuntung pang sudah baisya. Sudah tuntung, selesai dah acaranya sabarataan. Nah. Jadi, mudahan salamatan sabarataan dan dapat barokah kita, baik nang hadir, yang manonton. Nah, ini mobil wakil Bupati Banjar. Nah. Oh, inggih. Ya, kurang labih sajam mungkin salisihnya di Jawa, ujar. Nah, ini di Sakumpul jam, ya, jam 8 lewat 16 menit. Nah, jadi hanyar tuntung acara. Nah, ini di simpang ampat Sakumpul lah. Nah, jadi kondisinya sanak ai nang kaya ini. Sudah lumayan kawa pang dah nah kaluar nang bakandaraan, kawa bagamatan lah. Nah. Amin, amin. Mudahan dapat keberkahan kita sabarataan dari Abah Guru Sakumpul, mudah-mudahan, amin. Mudahan kabul hajat sabarataan, mudahan selamat dunia sampai akhirat. Amin. Nah. Nah, lah. Jadi nang tapadat tuh pulang di situ nah. Di parak irigasi, karena di situ parkir mobil tadi. Di situ. Minta doanya saya dikabulkan bisa hadir ke Martapura. Amin. Mudahan kabul hajat pian, hajat-hajat kita sabarataan. Mudah-mudahan dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, baik hajat dunia ataupun hajat akhirat, mudah-mudahan dikabulakan. Dipermudah, mudah-mudahan berkat waliullah. Nggih. Nah, jangan lupa batawasul. Kita ya kalau berdoa bagus banar teh. Nah, jadi ini untuk kondisi kepadatannya sudah lumayan padat. Nah, jadi sepeda motor sudah anu nah, sepeda motor sudah banyak keluar. Nah, baik itu yang dari Gang Hijrah, Gang Taufik, ada jua sedikit pang parkiran. Habis itu di muka galeri itu, di muka apa, di muka Haji Enong tuh, di muka parkiran di Gang Hijrah, Gang Madrasah sudah mulai keluar. Ini posisinya di simpang empat, di simpang empat Sakumpul. Nah, biasanya kalau kita ziarah bisa parkir jalan sini, Jalan Guntung Alaban. Nah, di sini kan Jalan Guntung Alaban, parkir mobil atau bis biasanya jalan sebelah situ. Nah, jadi untuk kondisi yang lumayan macet sanak lah, arah ke irigasi, arah ke Jalan Ganal, Jalan A Yani. Nah, jadi arah ke Tanjung Rema, jalan bubuhan pian bisa nih, nah handak keluar, handak ke Sungai Tabuk, jalan sini nah. Kada tapi takurang macetnya sanak ai. Cuma ada jua pang nang di situ lah, yang dari Gang Hijrah keluar di situ lumayan padat jua nah. Cuma takurang, amun di sana di irigasi liwar padat-padat lagi. Nah, di sana tuh padat lagi buhan pian. Nah, yang dari Guntung Alaban sudah mulai keluar jua. Untungnya sanaklah di sana masih liwar padat. Nah, lumayan padat dah di muka irigasi. Jadi buhan pian nang handak mungkin bulik arah ka Sungai Tabuk, nah bagus aja jalan Tanjung Rema. Ini kada iklan ini, kada lah. Nggih. Jalan Tanjung Rimba nih nah, nah jalannya. Nah, jalan Tanjung Rima. Kan keluarnya parak pasar. Takurang macetnya timbang-timbang jalan sana. Nah, jalan irigasi. Ini kebetulan ulun ada di simpang ampat Sakumpul. Simpang ampat Sakumpul lah. Iyalah. Ya, iki kira leh, kada tapi tahu jua ngarannya. Nah, itu kan arah ka Kubah. Biasanya parkir, nah, di sana kan jalur situ lewat Guntung Alaban. Jadi masih lumayan macet sana kaina. Nah. Nah, jadi untuk kondisi di depan Kubah masih lumayan padat lagi sanak lah. Ya, jalan pun masih satu arah, belum dibuka lagi. Jalan arah ke jalan sini nih. Kurang lebih 15 menitan sudah setelah sholat Isya. Nah, jadi kondisinya kayak ini, masih satu arah untuk jalan. Nah, ini di simpang empat Sekumpul lah. Lurus tuh kan arah ke Jalan A Yani atau Jalan Raya. Kalau ini arah ke Tanjung Rema. Arah ke Tanjung Rema tuh ke Guntung Alaban, cuma tahu nih kan arah orang banyak arah keluar dah. Dan ini masih jalan satu arah sanak lah, arah bulik sabarataan teh. Nah, untuk jalannya alhamdulillah sudah lumayan anu pang, takurang dah macetnya. Takurang dah macet. Nah, sudah anu jalannya nyaman sudah, alhamdulillah. Mudah-mudahan selamatan bubuhan pian, kita sabarataan, mudah-mudahan selamat sampai tujuan. Mudah-mudahan barataan dikabulkan hajat, dimurahkan rezeki, panjang umur, sehat badan, minta rela. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.